tanesini sen dök. Mayonezi dök. Tuz neden döküyoruz anne? Birazcık dökülmesi gerekiyor. Hadi çek bakalım. Şimdi sen yap. Sırayla yapılır. Un koyalım. Azıcık un. Şimdi çalıştırmaya. Ama dur. Üstürmeden sen öyle yapma. Ama çok kazanacak. Tamam. Dur sınırımı böyle çekeyim de ıslanmasın. Tamam kızım. Ben sorularımı çektim. Ben bebeğim miyim? Tatlılığımı aldım. Tamam anne. Tamam. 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 Tamam anne. Tamam anne. Tamam anne. Ya, ben buradan aldım. Dur önce bir açalım hangisi lazımdı. Nereden buldun o kareyi? Hani nereye baktığında çıkarttın? Ben Bakarak çıkartmalıyız. Neyse. Ama bunlar yeşil lazımmış. Gördün mü? Buralar bak maviymiş. maymun. Çıkart devam et. Yapıştır istersen. Düzgün şekilde evet. Tam içine değil mi? Şimdi yukarıdan tutalım. Biz de buradan tekrar yaparsak olur bak. Anne,
Anne. Ağrılı şöyle biri. Bir daha almayalım. Beraber. Annem bir kere alacak yani. Hı hı. Anne. Evet. Yani Bunun içine dökmemiz gerekiyor. dökeceğim mi? Bunun içine döküyorum mu? Anne içinde ne var? Yoğurt. Burada. Duydum mu? Sıcak sıcak şu anda. Anne bu ya. Orayı yapmadım yandı. Anlamadım. Bitti sonra. Anne ben onu çiçeğe